Keere lassinoonni ayirradda ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Dagate owaante uyitanno gede worroonni massagaano moorunna gosoomittete giddora e'annoha ikkiro mootimma cincitannokkita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu huwachishi. 2011 maaro dirira dagannita duuchu dani horo buuxisiisateno mixo amandoonnita pirezidaantichu xawisino. Yisihaaq Fiqruhu odoo qixxeessino. Sa'u lee barrubbara qoqqowu mereershira afantanno uurrinshubba massagaanono ikko woraddatenna quchummate massagaano leeltinowa lamu kuminna tonaa shoolu loossa loonsoonni amanyoote lainse keeno assinanni sa'noonniha ikkanna 2011 maarote dirira loonsanni qara qara mixo aanano hattonni hasaawa assinonni. Hasaawu gumulo aana Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamo huwachishino garinni, keenote yannara uurrinshubbate barru hoshsho baatooshshinni hanafe hasiissannokki fulo nootanna hunninnino mooru mitiimma jawa ikkase la''ate dandiinoonni keenootino yaanno. Bashsho mileennate mini mooriha iibbinshanni hee'noommoro, xa kummate mininni mare kikkisaminohano maarreemmokki gari sharro hananfoommo. Konne yinanni wote konne lame barra gimgemu geeshsha iillinanni keeshshini hajo laeehunni tirfe aballe ita umise Sidaami giddo xa nawure ikkitino. Ha'ne fajjinoyikki gari loosoho ha'nikki biirote hee'ne woy woradda fullaha hee'ne Addis Ababa kulle Addis Ababu bikkinna ha'neemmo dargi bikki aballete ledo fiixoonsinanni wote woxu bikki badooshshe afi'rinoha ikkino daafira naggi yino woxe afi'rate hasi'ne assinayiri hatto loosaasineteno hadhinowi nookkiha mine hee'ne itisate wo'naallayiri xa xa iillinoommo deerrinni Sidaami giddo dandiinayikkirenna fajjinayikkire ikkinota leellishawo garinni minu hala'lado sharro assinoti lowo geya tenne illachi widoonni daggano soorro reqecci assite leellishshinote yee hedeemmo. Sharrono lowo geya jawaatate. Mooraho maaro dinonke. Kunni gari mootimmateno umise doogonni lende fonqolle qaafo adhineemmota seekkine amandiro danchaho. Higgete garino kay wodhote gobba adhinoyere ikkino daafira firdete mine shiqe xa'mama hasiissawotano hasaawinke xaphishshi tenne amadinoha ikkiro danchaho yitaa gari seekkine amandiro danchaho. Awallete ledo amadisiisame Hawaasi quchumi wolewi haraawi dino Tuulama Regate gobba hajo heedheennasi kawiishi awano haro gobbara raawu dirunni me''e geetiniro gammata dandiinanniholla. Gin hakkiichono ikkiro awallenna qajeelshu gari ba''ano woxi qallaale dikkino. Ikkino daafira aantete kalaqantanno barera konne awalleno lendeenna woleno sekke fonqola fattasha hasiissanno. Fattanshe anfayi kaimi ka'ne qaafono adhine taashsha hasiissanno. Poletiku horo yogortino bissa Sidaamu giddo gosoomitte halashshate wo'naalturono daga adhitinonsaikkita kayinni tini kikkissannonsa massagaano heedhuro hasiissanno qaafo adhatenni badheengannikkitano buuxisino pirezidaantichu. Xaano gosenyinetu garii tirfireemmo yee hedaahu hee'riro, gosa kule iille''e yaannohu hee'riro, badhe'nee ki'ne daafira ganama noommona uurre''e yaannohu hee'riro, kuni macciishshe fulaahu nookki darga raaraa mancho callaho yee seekke amada hasiissanno. Sidaami gosa qaccete qaccete geeshsha mitte gosaati, heedhaahu karsanteeti, xaa geya daggeehuno balchoomiseno mallaaddukki mittimmase kaajjishidhe daggino gosaati. Gosate sibissibeeti. Konne ikkino daafira dagate gede mittimmanke kaajjinshe albira sufa hasiisaata leellishaareeti keenonke. Massagaanote gede togoo mitiimma giddo noote hala'lado massagaano noonke taati dinoe. Kayinni hurtinokki massagaano noota tenne keenonkeno shiima malaate la'noommo. Gobbaanni massagooshsheho daara hasi're shembeephaahu kayi hala'le ani rosoommo afoommo yaannohu bero massageno massagikkiino saeehu baxiro paarte uurrisiranni uddano qayyadha maaxamaahu noolla gosate gedii hassaawe iillishe gosa milli assara hedaahu. Hakkuyi gari ha'neenna gumu daannokkita Sidaami dagano seekkite affinota salaxxantino daga ikkase wodana assine gosa kakkayinseemmota lawishshi laooshshi uurrara hasiisanno. Worroyehu Sidaama baalaho soqqamattoraati. Worroyehewa soqqama hoogittoro, bilchaantete qeechakki fula hoogittoro, Sidaamu baalu wambara ikkitino daafira Sidaamu ho'laahe, hoolaahella. Gosate gedeno hasi'niro wo'manti gosa dagge gashshitaa daafira mitte gosa giddono mittonna lame sase mancho koye raaraana raashiishaa ikkikki hala'ladu manni noo daafira duuchante gosa riqiwaahu Sidaamira daye gashshaalla. Wombarete mittu kairono wolu riqiwaalla. Qaru nookkiha ikkino daafira konni garii ku'line raarrayi maamelkechi gatisaaha ikkinokkita seekke afa hasiissanno. Woledoonni keenote yannara anna annanka keennoonni garinni looso laafissino massagaano aana keenote faasho worroonniha ikkirono hasaawu massagganno uurrinsha deerrinnino harihu gedensaanni qineessaanotenni gumullannita buuxisino. Woledoonni 2011hono 10 addi addi illachubba bande dagooma buximatenni fushsha hixamanyine loosu kaayyo kalaqa hattonni hende looso loosate mixi'noonni yiinohu pirezidaantichu, aantino yannara massagaanonna ogeeyye hello buufite loossara agarranninsatano buuxisino. Mannu baalu sagale afi're sagale ite galaawa, dikko ge'inota ikkitaawa iillisha gobba galle loonsanni loosooti. Wole looso hoogino manni looso afi'ranno gede assa, sagale itate ledono marte fiixoontaate, miinja kalaqi'rate ledono, mannu wolqa ragu horonsi'rate ledono marte fiixoontaate ikkitino daafira looso hoongo mannira looso afi'ranno gede assano hakko bikkinni 2015ho qara illachaati. Loonsoyeri dikko fulaa gede, dikkotenni wolu loosira hasi'nanni gibaatenna shaqaxi qaira marawo gede, hattono dhoqqi dhoqqeteno ikko addi injoo kalaqi'nanni hee'noonni jironna qiniitichonni woyyitino heeshsho hee'ra dandiinanni gede e'nanni fullayi doogo, angayu xalalu way, woluno hattoori hasiisasi digattanno. Tenne hasatto daganke baara hasatto'yaati abbiteena loonsanni hee'noommotano ikkituro safote latishsha halashshate hajo xa amandoyi hananfeenna anga galloha gundanni dagate xaano iimi ashashaliyokki qarra ikkihore bande mixote biso assinanni islancho safote latishsha iillishanna tuqisa xaano jawa illachanke ikkiteeti suffaahu. Shoolkihu jawa illachaati yineemmohu islancho roso qansichoho iillishate. 2014te afi'noonni miinjunna dagoomittete qeelle sufisiisatenninna keenotenni bandoonni mitiimmubba aana jawaata sharro assine daga jireenyu widira luunceessa hasiissannota qoqqowu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshaallohu huwachishi. Kalaa Abrahaami tenne coyi'rinohu qoqqowu deerrinni harinsanni keeshshinoonni massagaanote keeno battala gumulantu yannaraati. Tenne odoono qixxeessinohu Yisaaq Fiqru. Sai 2014ho Itophiyaho gobbayidinna giddoyidi jifo iilliteennase sa'noonnita ikkasinna Sidaamu qoqqowino tenne mitiimma beeqqaancho ikkasi bikkinni jifo iillitanna sa'noonniha ikkirono tenne jifo giddoonni kayinni safote latishsha leddanna danchu loosi loosamanni sainota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshaallohu buuxisino. Doogote, waayinni, rosu widoonni Xa noo bolbolle taashshate assinanni hee'noommoti, xa jamma hananfe hee'noommori gulchose bande mamaati mommoddinori yaannoha badate wo'naalloommo wo'naalshaati. Aantete hiitto assine illacha tunge taashsha hasiissaanke yaannohano illachano bandoommo keenonkeeti keennoommohu konni diriha. Kuni jawaata keenooti, jawaatu garinni bandoommo. Aanteteno Gobbate qooxeessira qooxeessira Misiraaq Afrikaho noo jifoy kawaanna ka'aa dagganni noo jifo gobbate deerrira daggino miiconna jifo heedheennanni hattee jifo qeelle xa dayino guma gobbate deerriano qoqqowinke deerrino dancha guma maareekkinsoommoha ikkase keenonke tenneeti leellishshinoti. Arrunna hawado loosa dandiissinanni rosichi haaru rosichi cimmir Sidaami giddo hananfanni hee'noonnita ikkase kuriuu jawaantete keena dandiinanni loossa ikkinotaati la'a dandiinanni. Wole widoonni mooraanchimmate aana hedote sharramate, hunaao hee'raa qorichishate, seeruyi, poletikunna gashshootunni adhinanni qoricha garuyi adhinanni sa'noonni dirooti yine la'a dandiinannireeti. Ikkollana, xaano lowo manni ite galate qarramanni nooha ikkasinna maatete jireenya buuxisiisa xaano lowo sharro xa'mitannota ikkaseno sooreessu buuxisino. Lende sharrama hasiissaahu xaano lowo manni sagalete ite gale hose dandiinokkihu lowo manni buximate giddo noo manni lowohu noonke. Jireenya buxisiinsoommo maatete jireenya buxisa didandiino. Lowo manni buxewo manni, lowo manni qoore galaahu, lowo manni kokkesi itaakkihu. Tini hakko heedheennanni baatto garunni loonse baatto fano baadiyye noo baatto fano ikkitukki galtukki garunni soqqansho uune ekistenshinete owaante garuyi uune gibrinnu widoo loosa hasiissanke loosi garuyi jeefaminokkiha ikkasi yineemmo jireenya bu'isiinseemmoha ikkiro kawii sa'ino owaante kawii sa'ino dodansho kawii sa'ino soqqansho FTC widoonni assinayita mirimiretenni woyyaabbino hayyo abba hasiissanke coyi gate nooha ikkasinna aantete kaajjisha hasiissaankerichi noota lende la''ate dandiinoommo. Qoqqowoho xaano gosoomitte fonqolo ikkite noota buuxisinohu kalaa Abrahaami, jawaante sharrammanni no yiino. Sidaami giddo noo gosara uynanni gosenyimma dino. Gosenyimmate hasatto mamii daggaatenniro tantanamme gosenyimma halashshate hasi'nanni hasatto afidhino gaamo kalaqate hasatto no. Kuni lende sharrama hasiissanno. Tini noowa Sidaami jawimma abba didandiinanni. Lendeno sharrama hasiissanno. Tini gosate dani daggara dandiitanno, gosate giddo ilaminohano ikkara dandaanno, gosate gobbaanni noohano abba dandaanno. Hasattolla waanna maati? Moorateeti, mootimmate daateeti, addi addi doogoraati. Tenne mitte gosa giddoyi dayinohu callu ikkaa dikkaareeti. Intereste xaadissaa mannaati. Tini massagaanoyiwiichinniiti daggaa. Dagayiwa kayi dikkino. Daga co'itte farco hasidhannota buuxisinohu paartete borro mini sooreessi, xaano kaajjine loosa agadhitannotano xawisino. Daganke fitih, yoo, co'itte ikkitino yoo uynansaраati hasidhanni no. Tenne widoonni ali eeli geeshsha fitih afi'reemma, fitih hasi'reemma, farco hasi'reemma, halaalanya farco yitaata kayissanni no. Tenne widoonni sae sae daggino soorro huninoha, busha loosiha gargarre xa'misate assinanni hee'noonnitinna bande ha'noonni harinsho konni diri xa xa gamaggammummote dancha gede keennoommo tenne widoonni. Tini keeno noowa heedheennanni hawo kalaqantuta leeltuta manna kalaqate, manna qaxarate, ziwuurete abbate leeltu laanfe sa'neemmokkite yaate. Sa'neemmokkite. Dayino gumi noowa hee'reenne gumanna laanfe bandeeti keenna hee'noommo. Dayino guma mittoreno discredit assa didandiinanni. Dayino gumi danchaho. Hakko kalaqantu laanfe kayinni sa'neemmokkite. Ayete aye qeecha afidhino yaannoha bande xa'misa hasiissanno deerri xa'misate badhenka ikkite ikka.